tir arglwyddi yw ail siambr Senedd y Deyrnas Unedig. Mae'n annibynnol o dir cyffredin ac yn ategu ei waith. Yma, mae aelodau sy'n cael eu galw'n arglwyddi a barwnesau yn rhannu'r dasg o greu a ffurfio cyfreithiau a gwirio a herio gwaith y Llywodraeth. Mae gan dir arglwyddi oddeutu 800 o aelodau. Mae'r rhan fwyaf yn cael eu penodi fel cyfoedion oes, ochr yn ochr â nifer fach o gyfoedion treftadaeth ac esgobion. Caiff cyfoedion oes eu dewis oherwydd eu gwybodaeth a phrofiad. Er bod rhai wedi gweithio am maes gwleidyddiaeth, mae cyfoedion oes yn dod ag arbenigedd o lawer o feysydd gwahanol, gan gynnwys meddygaeth, y celfyddydau, elusennau ac addysg. Maent yn sicrhau bod y Llywodraeth yn atebol, gan ddefnyddio eu harbenigedd a'u profiad i edrych yn fanwl ar gyfreithiau a materion. Mae'r siambr wedi'i threfnu gyda phlaid y Llywodraeth ar un ochr, a'r gwrthbleidiau ar yr ochr arall. Mae grŵp o aelodau trawsfeinciol nad ydynt yn aelod o blaid wleidyddol. Er mae'r blaid wleidyddol yn y Llywodraeth sydd â nifer fwyaf y seddi yn hir cyffredin o bosib, nid yw'n golygu bod ganddyn fwyafrif yn hir arglwyddi. Mae gan dir arglwyddi dair prif swyddogaeth: craffu, gwirio a herio gwaith y Llywodraeth, dadlau a chreu cyfreithiau i wella'r ffordd y caiff y wlad ei llywodraethu, ac ymchwilio materion yn fanwl drwy ymchwiliadau pwyllgor. Mae cwestiynau a dadleuon yn y siambr yn rhoi cyfle i aelodau o bob plaid godi materion neu herio polisiau'r Llywodraeth. Cyfrifoldeb allweddol arall yw creu a ffurfio cyfreithiau. Mae tir arglwyddi a thir cyffredin yn rhannu rôl hon. Ni all y Llywodraeth greu cyfreithiau newydd na chodi trethi newydd heb gytundeb y Senedd. Y tu allan i'r siambr mae pwyllgorau dethol, sy'n cynnwys grwpiau bychan o aelodau o bob rhan o'r tŷ yn gweithio gyda'i gilydd yn craffu agweddau gwahanol ar waith y Llywodraeth. Mae eu hymchwiliadau'n edrych ar faterion eang a hir dymor, gan fanteisio ar arbenigedd yr arglwyddi ar nifer fawr o amser sydd ar gael iddynt i archwilio materion. Gyda'i gilydd, mae aelodau pwyllgor yn archwilio pynciau penodol, yn siarad ag arbenigwyr ac aelodau'r cyhoedd i ddeall sut mae cyfreithiau a pholisiau yn effeithio ar ein bywydau bob dydd. Ar ddiwedd ymchwiliad, fel arfer, bydd pwyllgorau'n cyhoeddi adroddiadau ar eu canfyddiadau, gydag argymhellion y mae'n rhaid i'r Llywodraeth ymateb iddynt. Felly, mae tir arglwyddi wrth raidd Senedd y Deyrnas Unedig yn dadlau materion mawr cynhennus, yn creu a ffurfio cyfreithiau a dal y Llywodraeth i gyfrif. Mae llawer o ffyrdd y gallwch gymryd rhan a sicrhau eich bod yn cael mynegi barn waith beth i'w hoedran. Gallwch ddilyn tir arglwyddi ar-lein neu gysylltu ag aelodau sydd ag arbenigedd a phrofiad o'r materion sy'n bwysig i chi. Beth fyddwch chi'n ei wneud?